Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي على بنعمته تتم الصالحات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Hadirin sidang jamaah magrib, tau toa sari'battang tunikarannuanna Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sitinajaki massing tuli nia' ampakajannangi sukkuru' pammujita, la'bipa ia pappalicita mae ri Karaeng ampa'jariaki iami antu Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iaji Karaeng lompo nanipakalompo, Karaeng la'birika nanipakala'biri', Karaeng tenaya nale'ba' lanre, tuli ampadongkokiangki' ri majaina pappinyamang. Sa'genna ri anne wattu mangngaribia, alhamdulillah, ammoterekki' akkulle battu inne pa'buritta mala'biri'na Allata'ala. Umbarang anne tuttalipunga Allata'ala, anjo nadaderinna Allata'ala ia, "Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah." Naporangiaki Allata'ala, kibokoimi rong sikamma urusang pakkalinoanta, nakibattuni tampa' mala'biri'na ngintingang sambayang. Untuk apa? Hayya 'alal falah. Sollanna kinggappa pammitang. A'jariki tu tarompo, anggappa katarompokang, bukan hanya di dunia, tapi di kubur dan di akhirat kelak nanti, insya Allah kita akan mendapatkan keberuntungan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, ri le'batta angngintingang inne sambayang mangngaribia secara berjamaah, niaki napagio' atinta Allata'ala untu' ampa'matu-matu anne wattu sinampe' dudua, ba'da magrib sampe' isa, untu' ampappilajari anne agamana Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sangkamma sumpaeng napakasingara' yareka napabattu tunipakala'biritta, Ustaz Haji Abdurrahim Sila, orang tua kita, angkanaya kajian malam ini iami antu menterjemahkan Al-Quran dalam bentuk lafsiah bahasa Makassar. Yareka battuangi anne Kurang Mala'biri'na Allata'ala ilalang bahasa Mangkasara'. Ia kabajiki punna akkulle anne nibattuangi yareka niasseng anne Al-Qur'anga, nampa bahasata tong nipake. Iya, supaya lebih mudah nipahami. Insya Allah anne bangngia, nasarea panrannuang sekretarisna MTDK untu' anterjemahkangi tallu surah, ya, dalam juz 30. Mudah-mudahan kita bisa kondisikan waktunya. Yang pertama, surah Al-Qari'ah. Yang kedua, surah Al-Adiyat. Kemudian yang ketiga, surah Al-Zalzalah. Ya, jari sebelum nipantama anne materia, anjo niaka mushaf Al-Qur'anna, kulleki timbang-timbang, nampa sama-samaki anjanjangi. Tenaya Al-Qur'anna, ya cukku'mi punna nia' nipilangngeri, nanipina'na baji'-baji' kana-kananna anne Allata'ala. Ya. Nakana Allata'ala, "Innahu laqaulun rasulin karim." Sitojeng-tojenna anne Al-Qur'anga kana-kananna Allata'ala. Naerang suro mala'biri'na Allata'ala. Baik jamaah sekalian, maeki nanipantamai surah pertama, surah Al-Qari'ah. Mungkin nia' akkuta'nang nakana, "Ngapa nalangsung surah Al-Qari'ah?" Ya, nasaba' anne materina materi berlanjut. Mulai surah Al-Fatihah kubahas ri bori' matangkasa', sa'genna mae ri pammase, ya, narapiki anrinni pas tongi surah Al-Qari'ah. Jari nakana Pak Sekretaris, ya, passangi berlanjut. Ya. Jari nia' rekamanna kutang ri Pak Sekretaris. Baik, maeki nakiperhatikan, kijanjang, nakipina'na baji'-baji' kana-kananna kana Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'udzu billahi. Ya. Appala' pa'lenguka mae ri Allata'ala. Minasyaiton, battu ri panggodana setanga, ar-rajim, nikalarroia yareka nitunraia. Ya, jari punna nammaca Al-Qur'an, mesti ta'awuzki rong. Nibaca anjo rong, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim." Ya, bajiki injo battuanna, appala' pa'lenguka mae ri Allata'ala, battu ri panggodana setanga ar-rajim nikalarroia, yareka nitunraia. Bismillahi, nasaba' arenna Allata'ala. Ar-Rahman, Karaeng masarro malammoroka. Ar-Rahim, namasarro mangngamasiang. Iya, sammaremmi anne kujelaskan apa perbedaanna anjo Ar-Rahman na Ar-Rahim. Punna Ar-Rahman, jamaah sekalian, sikamma mahallu' bate pa'jarina Allata'ala ri tompo'na anne linoa, nagappa ngaseng inne sipa'na Allata'ala, sipa' Ar-Rahman. Islam, teai Islam, tu ca'di-ca'di, tu lompo-lompo, tu kasi-asi, tu kalumanynyang, nagappa ngaseng inne sipa'na Allata'ala, iami antu Ar-Rahman, masarro malammoro' mangngamasiang. Ar-Rahim mangngamasiang. Punna Ar-Rahim, anne dikhususkangi mange ri sesena tu matappaka. Dan ini berlaku di hari akhirat kelak nanti. Battu angkana pangngamaseanna anne Allata'ala yareka Ar-Rahim, tau matappakaji sallang anggappai. Tena nakabusu' rupataua anggappai anne nikanaya Ar-Rahim yareka pangngamaseanna Allata'ala. Maka mudah-mudahan katte ngaseng anne Bapak Ibu, nanigappaja pangngamaseanna Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka iapa nikkulle salama' punna nigappa anne nikanaya pangngamaseanna Allata'ala. Ayat pertama, Al-Qari'ah, allo kiama'. Jari anne allo kiamaka anne jai arenna lalang Al-Qur'anga. Al-Qari'ah, allo kiama'. Al-Ghasyiyah, allo kiama'. Al-Haqqah, allo kiama'. Jari memang jai anne arenna anne allo kiamaka ilalang ri Kurang Mala'biri'na Allata'ala. Mal Qari'ah, nakana Allata'ala, apa anjo nikana allo kiama'? Wa ma adraka mal qari'ah. Siagang apaka nuassenji ke'nang? Mal qari'ah. Apa anjo nikana allo kiama'? Mungkin nia' akkuta'nang kana, angngapa anjo Allata'ala nakkuta'nang? Iya, Allata'ala nakkuta'nangi anrinni, itu sebagai bentuk penegasan. Sangkamma nalle anjo sumpaeng napakasingara' ri Allata'ala angkana anjo allo kiamaka sanna' appakamalla'-malla'na. Iaminne nanikana Al-Qari'ah. Ngapa nanikana Al-Qari'ah? Nasaba' ri anjo alloa sanna' appakamalla'-malla'na. Sala se're rukkunna tu matappaka yareka rukung imang, haruski niyakini angkana labattu yareka lakkajariangi nikanaya allo kiama'. Punna nia' ri passimbangenna tau mengaku umma' Islam, tapi tena natappa' angkana labattuji nikanaya allo kiama', maka tena nasempurna tappa'na. Iya, rukung imang itu kan ada enam. Sala se'renna ri passimbangenna anjo annanga, iami antu iman kepada hari kiamat atau hari pembalasan. Anrinni najelaskangi Allata'ala ri ala siapaya akkajariang ri allonna kiamaka. Nakana Allata'ala, "Yauma," ri anjo alloa, massu'na ri allo kiamaka sallang, "yakunun nasu," kaniakkanna rupataua, "kal farasyi," kamma tongi pipi-pipi al-mabsus, a'ri'ba-ri'ba. Biasaki accini' punna le'ba' tau ta'basa', nampa maloki ri tingkasa' yareka ri aspalka, nasintere' yareka nasulo lampu, anjo pipi-pipia a'ri'ba-ri'baki silattu-latturu'. Tena niassengi pammulona. Kammaminne pangngebarranna sallang punna allo kiama'. Anjo rupataua pipi lari-lari mange-mange. Kamma tongi pipi-pipi a'ri'ba-ri'ba. Katemmi angkana allo kiama'. Beru-beru gempa ri Palu. Nampa anjo siapa anjo skala Richter, napiti lari-larimo taua. 2018 yang lalu, attunna tsunami Palu, luar biasa. Nampai pinjo tsunami, nampapi se're provinsi Sulawesi Tengah, punna allo kiama' sibatu lino. Nampa Nakana Allata'ala ri anjo alloa, "Yauma yakunun nasu," kaniakkanna rupataua, "kal farasyi," kamma tongi pipi-pipi al-mabsus, a'ri'ba-ri'ba, tidak beraturan. Meme silappo-lappo. Tenamo najampangi se'reanga manggena, amma'na, ammaka na manggena tena tommo najampangi se'reanga ana'. Punna ri maraenga nakana, "Yauma yafirrul mar'u," ri anjo alloa, larimi rupataua min akhihi, battu ri sari'battanna, min akhihi wa ummihi, lari tommi battu ri amma'na, wa abi, napalari tommi manggena se'reangana, wa sahibatihi, napalari tommi passari'battanganna agang-aganna. "Likulli imri'in yauma idzin sya'nun yughni." Nasaba' ri allo kiamaka massing nia' urusang tampakajannangki. Sijoja-jojaki anjo alloa pammati mallatta punna battumo nikanaya allo kiama'. Jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, di ayat berikutnya, nakana Allah Ta'ala, "Wa takunu," siagang a'jarimi, "al-jibalu," buluka, "kal ihni," kamma tong bulu-bulu. Iya, bulu-bulu. Bulu-bulu. Al-manfush, nipasiara'. Ya, bayangkan punna injo buluka kamma mami injo bulu-bulu nipasiara'. Sanna' ngiringanna injo buluka ri anjo alloa sallang iami antu ri allo kiamaka. Padahal anjo buluka nu sanna' battalana. Iya. Anjo buluka, wal jibala autada, anjo buluka pammasa, pangngassakki. Mingka punna battumo injo nikana allo kiama', anjo buluka kamma mami bulu-bulu nipasiara'. Nia' tonga angkana kamma mami kapasa' ri'ba-ri'ba. Bayangkan jamaah sekalian, pammati pakamalla'-malla'na anne nikanaya allo kiama'. Pasti dan pasti lakkajariang inne allo kiamaka. Tenanaji niassengi siapaya wattu kajarianna. Kale'baki Na'binta nikuta'nang ri tu kapirika, "Eh Muhammad, Siapai anjo nabattu anjo nikana allo kiama'. Ya, maka napakasinga ri Allata'ala ri sura, salah se're sura dalam juz 30, nakana anjo pakkuta'nannaki nanaeng kapereka, "Yas'alunaka ayyana mursaha." Siapai anjo nabattu anjo nikana allo kiama', Muhammad? Nakana Allata'ala, "Fima anta min zikraha." Inaiko antu kau Muhammad, nakkulle nusa'bu kajarianna. "Ila rabbika muntahaha." Ri Karaennu jintu katantuanna. Battu angkana Allata'alaji jamaah sekalian, angngasseng inne kabattuanna nikanaya allo kiama' yareka wattu kajarianna. Mingka punna pammatenna nikana allo kiama', jaimi. Jaimi pammatenna nikana allo kiama'. Termasu' pammatenna ri kamma-kammaya anne jaia kajariang, punna jaimo ri passembangenna ana'-ana' barani doraka ri tutoana, pammate allo kiama' antu. Punna se'reanga jama-jamanna ta'gala'mi se'reanga tau, padahal tai ahlina, itu tanda-tanda kiamat kecil. Punna se're jama-jamang, tai ahlina nampa nisareang ta'galaki, tanda-tanda kiamat antu. Iya. Jika sebuah pekerjaan diserahkan kepada yang bukan ahlinya, tunggulah kehancurannya. Sangnging pammatenna minjo mae nikanaya tanda-tanda kiamat kecil. Punna tanda-tanda kiamat lompona ia allo kiamaka, punna battumo anjo nikanaya Imam Mahdi. Ya, Imam Mahdi ini adalah imam yang akan diutus oleh Allah untuk memimpin umat. Ya. Nia'mi nipaturung Nabi Isa alaihissalam. Sangnging tanda-tanda lompona anjo allo kiamaka. Apatah lagi punna laomo mumbang anjo matalloa. Iya. Yakin maki angkana lakkajariammi anjo nikanaya allo kiama'. Ya, ini ayat 1 sampai 5 memang khusus nabahas ri passala' nikanaya allo kiama'. Insya Allah di surah berikutnya ini akan lebih banyak lagi dibahas ri passala' nikanaya allo kiama'. Ayat 6, nakana Allata'ala, "Fa amma," apaji na ianna, man, tau, sakulat, battala', mawazinuhu, timbangang kabajikanna. Battu angkana anne punna ri tafsirka ia, punna battalakangangi panggaukang bajitta dibandingkan panggaukang dosata, panggaukang salata, kan riolo ri boko pa'nene kana yaumul mizan. Lanitimbang injo antara amala' bajika siagang amala' panggaukang salaya, panggaukang dosaya. Punna battalangang inni amala' bajika, maka nakana Allata'ala, "Fahuwa," maka tu kammaya anne sallang, "fi isyati," nipantamai sallang ri katallassang radiyah, mate'nea, niarenga suruga. Berarti, anjo tu lantamaka ri suruga, teai tu tenaya dosana. Ka tena rupatau ri tompo'na linoa tammallaki dosa. Tapi anne ayatka, tau lantamaka sallang ri suruga, tau battalakanganga sallang amala' baji'na, panggaukang baji'na, dibandingkan panggaukang dosana yareka panggaukang salana. Iya. Iami antu radiyah, katallassang yareka ri tampa' mate'nea niarenga suruga. Ia ngasemmi nikatte cita-citata, nimassing nia' akkusiang, tunggala' allo, tunggala' bangngi mae ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ujung-ujungnya itu. Massing eroki antama ri tampa' mate'nena Allata'ala niarenga suruga. Punna ri suruga maki jamaah sekalian, pertama, "Inna lakum an tahyau fala tamutu abada." Punna ri suruga tau attallasaki tau ma'nannungang, tenamo naka'dokki mate. Jari tenamo antu tu mate ri suruga. Attallasa' maki satunggu-tunggu. Punna ri suruga, tenamo tau garring, kita akan sehat selama-lamanya. Tenamo tau asam urat, tenamo tu hipertensi, tenamo tu diabetes. Kita akan sehat selama-lamanya. Sagassing-gassingta mo punna ri suruga. Ya, tenamo nisusa. Tenamo niboya jama-jamang. Poko'na punna ri suruga, sangnging kasannangang nasareangki Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, yareka pappinyamang. Ayat berikutnya, "Wa amma," siagang na ianna man tau, "khaffat," ringangi, "mawazinuhu," timbangang kabajikanna. Perhatikan jamaah sekalian, punna ringangangangi amala' bajitta dibandingkan panggaukang salata, ya, sumpaeng ta'baliki, battalangangi amala' bajika dibandingkan panggaukang dosaya. Anne punna ringangangangi anne panggaukang bajika, nampa anne panggaukang salaya battalaki, maka nakana Allata'ala, "Fa huwa, fa ummuhu," apaji natampa' pammantanganna tau kammaya anne? Hawiyah, neraka Hawiyah. "Wa ma adraka ma hiyah." Nakana Allata'ala, "Siagang apaka nuassenji ke'nang apa anjo nikana neraka Hawiyah?" Iya, kuta'nammi seng Allata'ala, tena na berarti tena nissengi Allata'ala. Tapi eroki napertegas Allata'ala. Sollanna nanipikkiri baji'-baji', nipina'na baji'-baji', angkanaya anjo nikana neraka Hawiyah narung, pepe, hamiyah, ta'liwa' sannaka bambanna. Iya, jari anne pepe neraka dijelaskan ri riwayat, 1000 taung nibambangi, anjo warnana keboki. 1000 taung nibambangi, a'jari ejai. 1000 taung nibambangi, a'jari sannaki le'lenna. Anjo neraka, siksaan yang paling ringan, punna nia' pepe'na yareka barana neraka, kamma lisere' sinaung bahkan ca'diangang poeng, nipadongko' ronganna pala' bangkenga a'rere otaka. Iaminjo siksaan paling ringan. Lantanna neraka, jamaah sekalian, punna muangi tanong batu, 72 taung nampa ambattu naung ri dasarna neraka. Kayu papparukku'na neraka, waquduhan nasu, rupa tau, wal hijara, siagang batu. Punna je'ne' inunna naraka, la yadzuquna fiha, tena nanggappa je'ne' inung ke'nanga sallang ri naraka, wala syaraba, tena tong nanggappa pakkasia' dinging, illa hamiman wa ghassaqa, passangalinna je'ne' a'rere-rere siagang nana. Jari rua je'ne' inunna, je'ne' a'rere-rere siagang nana. Kanre-kanreang naraka zakkum. Apa anjo nikana zakkum? Makanan berduri. Kanre-kanreang akkatinting. Iya, punna katte kulle nibayangkan kamma duriang. Iaminjo kamma anjo. Nampa pinjo ri lino. Jamaah yang dirahmati dan dimuliakan Allah. Alhamdulillah, Surah Al-Qari'ah selesai kita terjemahkan secara lafziah. Mudah-mudahan janjang mantang massing ri pangngu'ranginta, ya, manna siki'dikja. Ya, punna bahasa Mangkasara, sebenarnya nih bahasa Mangkasaraka, jamaah sekalian, parallu nilestarikan. Mingka nia' tong tau kamma-kamma anne, siri'-siri'mi bahasa Mangkasara. Gensimi. Padahal anjo bahasa Mangkasaraka bahasa ibu, bahasa daerah. Anjo Bugisika bangge bahasa Bugis, angngapa katte Mangkasaraka nakitena ero' kilestarikan? Angngapa nakissiri'-siri' bahasa Mangkasara? Anne terjemahang kammane kemungkinan besar lapunai, laputtai. Saba' ngapai? Tenamo najai anne gassing. Iya, ero' allestarikan. Jaimi gassing kana-kana mo terjemahang bahasa Indonesia. Tenamo niballasa'. Tapi mungkin nia' perbedaanna. Punna bahasa Indonesia siagang bahasa Mangkasara, tekatte massing Mangkasara. Baik, kita pindah. Iya, nakana Pak Sekretaris surah Al-Zalzalah sih. Iya. Surah Al-Zalzalah. Bismillahirrahmanirrahim. Iya, temi kubattangi bismillah kale'bang. Insyaallah massing kiassenni. Idza, punna, zulzilati, nigoccammo, al-ardu, buttaya, zilzalaha, sigoccang-goccanna. Iya. Jari anne linoa sallang lanagoccangi Allata'ala. Iya. Bayangkan minne punna bene linoa anne lanagoccangi Allata'ala. Sigoccang-goccanna. Wa akhrajatil ardu, wa akhrajati, siagang napasulu'mi al-ardu buttaya, atsqalaha, bone mabattala'na. Sikamma niaka takkimbolang rawanganna buttaya, baji' ia natu mate, baji' apa-apa niaka rawanganna buttaya, lanapasulu' ngasengi anne sallang buttaya. Lanapammomba ngasengi sallang nai'. Ka lanagoccangi anne Allata'ala anne linoa. Lanagoccangi. Iya, anjo ri Palu wattunna anjo tena nagappai tsunami, tapi anjo rate ri Bonto Aseng, nibulintangi injo seng aspalka. Iya. Ini gambaran kecil. Anne Allata'ala nakana, "Wa akhrajati," siagang lanapasuluki al-ardu buttaya, atsqalaha, bone mabattala'na. Wa qalal insanu, siagang nakanamo al-insanu rupataua, "Ma laha?" Angngapa anne buttaya? Ya, kan biasa punna gempa na ronrong, biasa kutana, "Ih, ngapa anne? Kamma tu ronrong?" Wa qalal insanu, siagang nakana rupataua, "Ma laha?" Angngapa anne buttaya? Yauma idzin, ri anjo alloa, tuhaddisu, nacaritami buttaya, akhbaraha, kabara'na. Maka antekamma kajariang punna buttaya lancaritai kabara'na? Accarita, jamaah sekalian. Jadi sebenarna ri penjelasan maraenganga, anne sallang butta nitampakia anne a'jappa beraktivitas attuju ri tompo'na sallang la'jari sa'bi ngasengi ri Allata'ala. Jari tena matong nikkulle ampa'liliangi, ya, takkulleaki mangela, nasaba' ri allo ri boko anne buttana Allata'ala lanacarita ngasengi sikamma panggaukanga. Ya, ri Sura' Yasin nakana Allata'ala, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim." Ri anjo alloa nitongko' rapa' minne bawaya. Nikonci rapa' minne lilaya. Iya. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim." Nampanne limaya anne laccaritai. Lanapakasingaraki dallekanna Allata'ala. "Wa tasyhadu arjuluhum." Antu bangkenta, jamaah sekalian, la'jari sa'bi sallang ri dallekanna Allata'ala, "bima kanu yaksibun," ri passala' apa niaka le'ba' nipanggaukang. Ka punna anne lilaya akkulle balle-balle. Punna anne lilaya akkulle napassambe-sambe caritaya. Akkulle ngurangi, kulle nambai carita. Ingkanne lanakonci rapaki Allata'ala. Limaya mami laccarita, nasa'bi bangkenta, nampanne buttana Allata'ala, "Wa tuhaddisu, yauma idzin tuhaddisu akhbaraha." Laccarita tongi dallekanna Allata'ala, maka lari kemaeki. Na nasungke ngasengi CCTV-na Allata'ala. Iaminjo sala se'renne appakamalla'-malla'na allo ri bokona Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayat berikutnya, "Bi anna," ma'nassana, "rabbaka," Karaenna Aw halaha, amparintangi. Angngapanya nakkulle carita buttaya? Nasaba' ri ayat berikutna nakana, Allata'ala amparentai. Ka punna Allata'ala amparentai, ya mungkin katte nikana, "Masa butta kulle pau? Masa butta kulle carita?" Tapi nakana Allata'ala, "Bi anna rabbaka auha laha," ma'nassana Karaeng amparentai. Ya, jarinya buttaya Allata'ala amparentai appauko, caritai. Apa le'baka kajiang ri tompo'nu. Ya, nampapi nisassala' kalia, nampa paki' ta'bangka. Bahkan punna nipakacinikang maki' anjo kitta' panggaukanga jamaah sekalian, itu luar biasa. "Wa wudi'al kitabu fataral mujrimina musfikina mimma fihi." Punna nicini'mo catatang panggaukanta ri allo ri boko sallang jamaah sekalian, puccaki rupanta, napakamma malla'. Mimma fihi, ri apa niaka taccata', tattulisi', tassusung ilalang ri kitta' panggaukanta. Nia' nikana kitta' catatang amala' panggaukang, nia' ngaseng minjo tassusung rapi. La yughadiruna shaghiratan wala kabiratan. Tena taccakko sike'de' dulu. Baji' ca'dia la'bi pae lompoa. Jammi sassala' kalea, "Wa yaquluna ya laitani, ya laitana, ma li hadzal kitab." Cilakama' nakke kare. Kitta' apa anne? Angngapa natena kamma nasesa? Ya, nampa paki' lannasa', nampa piniu'rangi. Le'baka painga' pakamma anne riolo. Iya. Ternyata nia' ngasengi tattulisi' sirappi-rappina naung. Maka jamaah sekalian, kammami nasalala' kajariang ri bokona Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayat 6, nakana Allata'ala, "Yauma idzin," ri anjo alloa, "yasdurun nasu," assulu'mi rupataua battu ri kuburu'na, "ashtatan," a'rupa-rupa tanja'na, "liyurau," poro nipakacinikang, "a'malahum," panggaukanna. Jari sallang lanipabangke ri kuburuka, Bapa' Ibu, a'rupa-rupai tanjaka. Ri penjelasang nia' angkana, nia' rupatau sallang nipabangung ri kuburu'na, kalenna kale tau, tapi rupanna, ya, punna nikana bermuka monyet. Punna nikana dari kasara' dulu, ya. Ya. Berbadan manusia, tapi dia bermuka monyet. Ngapaja sipa'na monyetka? Angngoi. Angngoi injo sipa'na anjo monyetka. Maka punna nia' tau rupatau, naballaki anne sipaka, sipa' angngoia, ri tompo'na anne linoa, sadi-sadiaki sallang nipabangung ri kuburutta, berbadan manusia, bermuka monyet. Maka rua nia' tau nipabangung ri kuburu'na, berbadan manusia, tapi dia bermuka tikus. Rupanna kamma tongi balao. Ya, ri sesena petania, pasti naissengi sipa'na anjo balaoa. Ngapa anjo sipa'na? Nangai manrakia. Nangai a'lukkaka. Nangai nalle anunna taua, nampa nubaji' mubuli'na. Nangai nalle ha'na taua, nampa nasseng kada tayapata. Hati-hati jamaah sekalian, ini ancaman dalam Al-Quran. Iya, tianne inakke kana, ya, memang anne massu'na ayat kamma lanipabangke ri kuburutta rupa-rupa tanjatta. Faman ya'mal, faman apaji na ianna tau ya'mal anggaukang mithqala, ya, sambattala, dzarra, lisere' sinaung, khairan, kabajikang, yarah, lanaciniki sallang pa'balasa'na. Ya, battuang kana, manna poeng anu ca'dija panggaukang bajika nigaukang, nia' antu sallang pa'balasa'na napakacinikangki Allata'ala, sekecil apapun itu. Manna paeng kamma jari sere' sinaung panggaukang bajitta, lanabalasiki Allata'ala battu angkana tena antu sia-sia. Iya, ka gassing le'baki ca'di ri matanna rupataua, mingka la'biriki ri sesena Allata'ala. Wa may ya'mal, siaganna ianna tau anggaukang, mithqala, sambattala, dzarrah, lisere' sinaung. Kadi nia'pa ca'diangang lisere' sinaua, ca'dianganga poeng. Syarran, panggaukang sala, panggaukang dosa, yarah, lanacini' tongi sallang pa'balasa'na. A'battuangi angkana baji' panggaukang baji', ya, kabajikang nigaukang kammayatompa panggaukang sala, lania' ngaseng sallang balasanna ri allo ri bokona Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sekecil apapun itu. Bahkan nakana nia' ayat kamanna kamma jali sere' sinaung. Ya, bagassing nipandang enteng ka nikana ca'diji. Mingka nakana Allata'ala, "Lanuciniki antu sallang pa'balasa'na." Tidak ada yang sia-sia, jamaah sekalian. Labattu ngasengki anne sallang menghadap dallekanna Allata'ala dalam keadaan sendiri-sendiri. Punna nakioki Allata'ala, tenamo antu ngagangki. Kale-kalenta mae dallekang-dallekanna Allata'ala ampertanggungjawabkangi sikamma panggaukanga. Wa kulluhum atihi yaumal qiyamati fardan. Ya, tunggang-tunggang lakke'nanenga labattu ngasengi sallang dallekanna Allata'ala dalam keadaan sendiri-sendiri, yareka kale-kale. Punna ri tompo'na linoa nipattoang, nia' dekkeng, nia' akkulle ngalleki, nia' akkulle mbelaki ri allo ri boko, jamaah sekalian, tenamo naberlaku kammaya. Pengadilanna Allata'ala, masarrosanna adili'na, sisalai kamma-kamma anne pengadilanna rupataua. Kadang-kadang akkulle berubah, tapi punna Allata'ala pengadilanna sallang ri padang mahsyar, tena nakkulle nirubah anjo hukkunna Allata'ala. Tabe, Ustaz. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam warahmatullahi wabarakatuh. Sempat nala ngarampe penceramata, "Yauma idzin yasdurun nasu astatan liyurau a'malahum." Pada hari itu manusia keluar dari kuburnya dalam keadaan modelnya itu bermacam-macam. Antara lain disebut nia' attanja tare, nia' attanja balao. Kemungkinan besar nia' tompong attanja pa'nyipi. Karena nia' rupa tau punna bangngi assipa' pa'nyipi. Amminro mange-mange, angngalle tau rambutanna, angngalle injo matoana. Kemudian anjongi pole ri halamanna masigi nakanre injo buah-buahang. Kemungkinan anne tu kammaya nakulle attajang pa'nyipi sallang ri allo ahera'. Kemudian, nia' anne pole biasa nipikkiri, Ustaz. Mungkin sakamma tonji ri kamponta. Anne biasaya langngere' ceramah, sanging katte jinne mae nidampo-dampo. Anne biasaya langngere' ceramah, sanging katte. Anjo nikulleia berubah, anjo sobaji'na langngereki anne ceramaya, anjo tenaya nabiasa mae barjamaah, sollanna nakatambang anne jama'aya. Mingka jari masalah, antekamma tena ceramaya ka tena battu. Pakanai naimi anne pada tanggung jawab anne nakkulle battu anne mae barjamaah. Makasih, Ustaz. Iya. Terima kasih atas pertanyaan dari tunipakala'biritta terkait ayat, "Yauma idzin yasdurun nasu ashtatan liyurau a'malahum." Iya. Sebenarnya Ini ditafsirkan, dijelaskan, punna le'ba'mo nitimbang amalaka, itu manusia berkelompok-kelompok. Tapi punna memang terjemahan anne, karena tafsir itu ada Ibnu Katsir, Jalalain, dan lain sebagainya, memang nipabangngi rupa taua battu ri kuburu'na rupa-rupa tanja'na. Jadi, cocok injo napau ia. Karena memang sala nipabangngi rupa taua sesuai amala' panggaukanna. Nia' tong katte tau nipabangung sallang riolo ri boko, berbadan manusia bermuka jerapah. La'bi kallonna. Iya. Inne tu kammaya anne ya, iya. Orang yang suka menggibah. Tau nangaina carita ri boko, sari'battang jolo agamana. Nia' poeng bermuka lintah. Nia' apa na bermuka lintah? Paiso', iso' doi'. Contona punna caleg, battu si A, nalle si B. Battu si B, sare si B, limpu nalle tongi pun. Hati-hati. Punna sampai napogajjiang nia, kemungkinan besar memang kamma tau sallang pa'nyeki. Karena ballaki sipa'na anjo pa'nyekia. Punna bangngi nala'bu itu narappo-rappo kajunna, ya, napare-paressa nampa sala sikidi' narurusuki puring. Kemudian, yang jelasna intina, tena panggaukang tanabalasa Allah Ta'ala. Baji' ia panggaukang baji', la'bipa ia panggaukang sala, nia' ngaseng sallang pa'balasanna. Ini parallu massing nita'gala. Maka rua, mengenai dakwah. Dakwah sebenarnya ini tanggung jawab kita semua, jamaah sekalian. Katte ngaseng anne pada tanggung jawab. Tapi bawang ustaz kaja. Iya. Cuma memang, ini mohon maaf, nia' pengalaman ri masigikku, iya ri Pancana kupakasingar sikidi'. Anjo ri Pancana katte jamaah sekalian, riolo injo jai kukuttala. Jai penjoreng pammaccukang. Te kussenganna nu battu kemae sallang pammaccukang. Jai pammaccukang. Iya. Punna dakwah itu riolo ri Pancana, nakke ana' bero' memang. Mingka baji' inji kuu'ranginna. Punna nia' tu carami lalang ri masi'na Pancana, kadang-kadang nisambilani batu. Kadang-kadang poeng nibunoiki listrik, nampa lattuki injo pembatas. Tapi karena tena nalunturu' anne semangat dakwaya, tetaki nidakwai, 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 alhamdulillah. Anjo tu biasaya ngambi anjo ri Tanranga, kamma-kamma anne ia rajing a'banga. Ia rajing poeng akkama, ia poeng riolo battu ri masigika. Battu angkana memang dakwah itu harus disampaikan secara bil hikmah. Iya, gassing ini nyonyoki lagi gassing naukala. Apa sempuna dassong mani kana kantu ka bone neraka, tena messambayang. Cuma ada metode, kebetulan dana pengembangan dakwah itu di Pancana saya yang tangani. Alhamdulillah, punna anrinni saya yakin dan percaya lebih dari itu, Haji. Lebih dari itu. Punna nia' jama'ahku anjoring, garring, kupabalolong mantongi jama'ahku mintoaki. Manna iapa nanaondanga security na talia, kallong tala, sanggenna na Muhidin, kupa'jappangi donasi. Gassing oto pikke kupake na ri balla' garring. Punna kurang nagappa, punna le'baka pajappa donasi na kurang-kurang nagappa, anjo dana pengembangan dakwaku pe kupatambaiangi. Gassing menggappa tala'bi 1 juta. Punna lampamo ballo jama'aya, nacini'mi wargaya, baji'na anjo jama'aya. Tena nakana baji' garringa. Mingka semangat persatuanna tinggi. Bukankah itu juga dakwah? Jai kana, "Wih, tena jaji nabaji' garring, mingka punna garringki najagamma injo mintoaki, naiki injo semangaka." Akhirnya apa, jamaah sekalian? Mungkin karena gerakan-gerakan seperti itu yang kita anggap kecil, banyak warga yang tenana le'ba' messambayang terpengaruh. Ya, reppeseki, reppeseki, reppeseki. Diadakan kajian-kajian seperti ini, punna ri masigikku riolo pintallungi pengajian seminggu. Kamma-kamma anne pinruang mami. Pinruang mami. Kenapa? Karena pengajian yang awalnya tahsinul qiraah itu, alhamdulillah, Tenaja nakukana jai ngisseng jama'ahnya, tapi paham-paham sikit dengan kajian-kajian seperti ini. Nah, ini yang harus kita lebih siap punna langngere' assulu' anne, saya yakin pelemparanna na sound system adilla. Iya. Bahkan nia' se're jamaah sekalian. Se're wargaku, mohon maaf, kupaui. Anne kabiasaanna anne kodong jamaah, keluargaku. Ya. Punna bangngi maeng ri ampi'na Borumontia. Iya, kolompo sangngina lantang bangngia. Mingka gara-gara langngereki tau pengajian, se're wattu napauanga. Nakana, "Anjo punna kulangngere' tau pengajian, nagappa nabahas-bahas anjo masalah passambayang apa mae anjo pakamalla'-mallaka. Gassing sanna' malla'-mallakku. Karena alhamdulillah punna mumma antu malla'-mallaka, nia' antu tanda-tanda kabajikang." Bayangkan jamaah sekalian, lanraji kamma anjo, naboko anjo perkumpulanna, kami sambayang kamma-kamma anne. Iya. Jadi semangat dakwah ini tetap harus kita bangun, teki lanrei, teki takku panrunangi, jangan putus asa. Insya Allah, jika dakwah ini senantiasa kita gencarkan, kita bisa menjadi sebab Allah menurunkan hidayahnya ri kampong pa'rasanganta. Kurasa, iyanne kurampe-rampe dallekang mala'biritta, mala'birikku ngaseng. Oh, iya. Iya. Supaya Ustaz, kenapa ini namanya? Pakaramula ri panggaukang ca'di-ca'dia, pasti dikasih hasil perasaan. Apa supaya kita, anne sallang nitimbangi amal. Iya, siagang punna battalang anjo kabajikan siagang apa, gaukang dunia, langsung ditama ri suruga. Berarti anjo panggaukang le'baka na salah, le'baka na panggaukang, tena nakasih. Tena. Oke, terima kasih. Memang anne ri surah Al-Qari'ah, memang kamminjo pembahasanna. Iya. Kanaya punna battalangangi amala' bajika dibandingkan panggaukang salaya, nakana Allata'ala, "Fahuwa fi 'isyatir radiyah." Tu kammayanne sallang lanipattamaki ri se'renga tampa', yareka ri se'renga katallassang, niarenga katallassang mate'ne, iamintu suruga. Terkait masalah prosesnya, apakah lanirinsoi, apakah laniseterikai? Ya, mungkin dalam hal ini saya belum bisa memberikan jawaban. Akkulleki pakkuta'nangang ri Ustaz Marenga. Punna tena kumampu jakki, ya tena kubarani untuk anjawabki. Tapi memang nia' penjelasan angkana se'reanga tu matappa' manna antama' sallang ri naraka, sekiranya memang antamaki naraka, tapi nia'ja tappa' ri barambanna, manna kammaja kullu-kullu ca'dina, se're wattu lanangkaki Allata'ala nampa napalessokki antama' ri suruga. Nah, ini pendapat. Berarti punna kammanjo parallu mantoi nikatutui nitappaka. Parallu mantoi nikatutui tappaka. Nasaba' iami nitappaka, iya. Di surah Al-Asr kan jelaski. "Illal ladzina amanu," passangalinna tu matappaka, "wa amilus sholihat." Rata-rata anne rua anne. Amanu wa amilus sholihat, tappa' siagang panggaukang baji'. Iya. Mudah-mudahan ikatte anne niaka nabattalangnganja panggaukang bajika na panggaukang salaya. Ka tena kuteng tau tale'ba' gau' sala, tena tau tania' dosana. Iya, tapi mungkin Ustaz kana pakkuta'nangangi, antekamma anjo proses le'baka nipanggaukangang. Iya. Apaka lanibalasaki? Iya, punna ri sura' Al-Zalzalah anne, iya, kamma anjo pappakasingara'na. Manna antekamma ca'dina, lanacini' tongi sallang pa'balasa'na. Baji' panggaukang baji', kamma tompa panggaukang sala. Iya. Tapi mudah-mudahan, punna paeng nipantamakki nia' sareta natakaddirangki Allata'ala antama' ri se'renga tampa', ya kan, ri akhirat kan ruaji tampa', jamaah sekalian. Surugaji na naraka. Ya, mesti salah se're tampakki. Ya, meskipun di berbagai penjelasan, Kadang-kadang masih ada di antara kita yang menjelaskan angkanaya se're wattu sallang lanipantamaki rong ri naraka. Le'ba' pinjo nampa nipalesseki sentama ri suruga. Tapi penjelasan seperti ini masih butuh kita perdalam. Iya. Nanti kita tanyakan kembali kepada ustaz-ustaz yang bisa menjelaskan untuk lebih detail. Makasih, Ustaz. Masih ada, Ustaz. Terakhir mungkin. Oh, iya. Punna jari surah anu, Ustaz, surah At-Tahrim. Oh, At-Tahrim. Ayat 8. Injo punna toba' taua, betul-betulmi toba', nihapuski injo dosa-dosana allalua. Nihapusmi. Jari berarti anjo panggaukang dosana tenamo nibalasaki punna betul-betul toba' nampa mate. Masya Allah. Ya. Jari manna nia' panggaukang dosana, ka memang toba'mi, nipammopporangi ri Karaeng Allata'ala, nimaafkan. Makasih, Ustaz. Punna katte tengok pandanganna. Iya, alhamdulillah. Ini jawaban tambahan battu ri Haji. Ya, ini termasuk jawaban tambahan. Angkanaya punna tobakki, nakitobaja tojeng-tojeng, kulle jari saba' nanilulu sikamma dosata allaloa. Anjo Umar, jamaah sekalian, Umar sebelum nantama Islam, itu kemusyrikannya luar biasa. Umar sebelum masuk Islam, punna botoroki, sisala bateta botoro. Attappu-tappuangi punna tutiana. Baine atau bura'ne injo janinna ri kana' loloa lalang. Punna battui mae, napua injo battanna. Ini nikana zaman jahiliyah. Punna carita dosa taua, kira-kira antekamma injo Umar dosana. Tapi tolonna antama Islam, nakana Na'bia, "Sekiranya ada nabi dan rasul setelahku, maka dia adalah Umar." Bahkan Umar punna jappi ri loronga, sikamma anjo setanga nia' ri loronga lari ngasengi pammati balla'na ri Umar. Itu ada hubungannya dengan apa yang disampaikan tadi pakala'biritta, Ustaz kan. Ya, di ayat yang dikatakan, "Qul ya ibadiyalladzi asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Innallaha yaghfiru dzunuba jami'a." Nakana Allata'ala, "Kanangi Muhammad mae ri sikamma ataku, teako tappu' panronnangi mae ri sikamma dosa-dosanu, sitojeng-tojenna Allata'ala napammopporang ngasengi dosaya." Berarti termasuk dosa kemusyrikan, punna tojeng-tojengki toba, nampa moterangki, insya Allah nipammopporang. Ya, memang nia' tong pendapat maraeng. Tapi saya seirama dan sependapat dengan apa sumpaeng battu ri surah Tahrim. Insya Allah, punna tobakki tojeng-tojeng, napammopporangi, naluluki Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Ini barangkali yang sempat saya sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan dari materi yang saya sampaikan, dan mudah-mudahan ada nilai-nilai kemanfaatan, nia' matu-matu, nia' mantang sikiddi, ya, nakkulleja ta'ngisi, annambai tappa' siagang mallatta mae ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekian ucapan, nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.